Right, yn y fideo yma, ni'n mynd i creu y graffeg ar gyfer yr logo. Nawr, ni'n methu gwneud hwn yn rhaglen Dreamweaver, mae angen ni mynd a defnyddio rhaglen arall. Gallech chi defnyddio rhaglen Paint, gallech chi defnyddio rhaglen Photoshop, gallech chi defnyddio unrhyw beth. Ond y rhaglen dwi'n mynd i defnyddio ydy Macromedia neu Adobe Fireworks. Nawr, ar gyfer hwn, mae angen i ni agor Fireworks i fyny ac ni'n mynd i All Programs, Adobe, a mae Adobe Fireworks fan hyn. Ni'n clicio arno fe a fyddai'n nôl nawr ar ôl i agor. Right, mae Fireworks wedi agor nawr. So fi'n mynd i gwasgu File a gwasgu New. Nawr mae fe'n rhoi opsiwn i fi i'r Canvas Size. Nawr hwn yw'r size y llun. Nawr, os dwi'n mynd nôl i Dreamweaver a mynd nôl i'r Prefstyle, chi'n gallu gweld dyma beth yw maint y llun. Height, taldra, 110, a wedyn width, 125. So, ni'n mynd i bwydo mewn y gwybodaeth yma mewn. So, jyst i atgoffa chi eto, height, 110, a width, 125. So, 125, a wedyn 110. Os dim angen chi gofidio gyda hwnna. A wedyn chi'n gallu dewis cefndir ar gyfer lliw ar gyfer y cefndir. Nawr, fe ddyle hwnna nawr creu canfas newydd ar gyfer ein logo. Nawr, mae'r canfas wedi cael ei creu a mae fe'n cefndir glas fel o'n isa fe. Dwi nawr yn mynd i clicio a gwasgu bwtwm Control a sgrolo mewn, so fi'n zoomo mewn i gweld yr logo yn well. Nawr ar gyfer y logo hyn, ni ddim yn mynd i wneud llawer o cynllunio nawr. Na gyd dwi'n mynd i wneud yw rhoi y llythyren G arno fe. A wedyn dwi'n mynd i wneud llythyren G yn fwy o seis. Dwi'n wneud llythyren G yn fwy o seis, dwi'n newid efo'n hyn. Ac dwi wedyn symud i lawr hyn. Ac dwi'n mynd i newid y lliw y llythyren hefyd. A beth dwi'n neud yw mynd i copi a glido un arall. So mae da fi dau G nawr ar y sgrin. Nawr, ar gyfer eich logos chi, fe fyddwch chi yn gwario fwy o amser yn cynllunio yr logos hyn na fi. Ond beth dwi'n neud, dwi'n jyst yn rhoi enghraifft i chi sut i creu yr logo yn gyflym. Nawr, dwi'n mynd i File, Save As, ac mae angen i fi arbed hwn yn yr un ffolder a dwi wedi arbed y Prefstyle a'r cartref. Okay. Nawr, mae arfer da yn meddwl fe ddylen ni creu ffolder newydd ar gyfer hwn. Ond dwi jyst mynd i arbed yn syth gyda cartref a gyda Prefstyle. So dwi'n arbed yn logo a gwasgu save. A dyna pa mor hawdd yw e i creu y logo.